Inut kedukdet asarpi lapente asarbura aphan cholangrop ason keman. Sonsi kedukdet pu amat sorkar pen kipipon PMAY-G ahemso patangtedet. Bangso adim lake lakha 21 Borjan constituency kaparlo Nirja Terang arong amekar Hemari Bey ahem. Bangso ahem kepatangtedet ajok Hemari Terang ningduk kachepaklangpon. Bangso ahemso kekim kerang kepatangji aphan pura hongni pensi tangka ulai laplo pusi Hemari Terang ahin pen pherangke angno chethanpon. Tangte ke. Ne ningkan si dokailo. Engineer ta vangve, apak ta vangve, apoisa ulai, ulai dari sum, sudah lo. Aku ini ka hai mai di ka ram su, di lak sudah po. Anu, ningkan si dokai, pleng thup lo. Ante laso alam ahavar alom laso ahem, lason ahemso kelong do-o ma? Ma huplong ketang lason, tang lason lap lo. Do. Hala holi si klem lo ke. Lapu lo bang tang lap tame nanghem abang ke tangtelang. Mane nanglo, mane nangli abang ke aso kethek kachinine, mane nanglo kangthong kesar. Ave, ne ave. Ako bidai kha ave gundi. Purana ave. Amatsi nanghem abang ke nangpatang tang ke dalo. Dalo. Non pilo puji ke nang la hemso engineer aphan nangpatang nangpo pu no pu ma, mate? Mane nangpatang nangpo. Prapjin pen. Prapjin pen non pini pina. Nangpatang. Mane vangsi nanglang nangpo. Nanglang nangpo, nangklem nangpo. Lapulo. Neli ke sabra jata chinine. Ta, ta. Ingte poisa abang te withdraw laplo pusonsi karjulong. Ingte koson ikni lang nangli chini ikdun ma poisa abang? Poisa abang ke neliphan nangpon nonti. Nangpon apot, pa-an nang pini aphan apoisa nangpon longle. Hadak la bank la. Kesi alo hadak do, atheng do la bang. Batai ko-an lo te nangli hadak kedun ke, batai thom chok alo ma? Batai hini wala. Batai hini wala. Batai hini abang kedunlo. Dunlo. Ante phu, nangli men nangchethan ta phu. Lapen ladak arong men nangpachini ta. Dak arong men ke Nirja Terang. Nangli men abang ke? Neli men abang Hemari Terang. Hemari Terang. Dillai pen birta pangdapon Irai Rongpi, News 24, Karbi Anglong.